Moni abale ndalongo mwambuye wathu Yesu Kristu titokoza Mulungu chifukwa cha zonse zimene amatichitira komanso zimene watichitira mu tsiku la lero makamaka potipatsa nthawi yoti tikhalenso ndi kuphunzira mawu a Mulungu. Mtsiku la lero tikhala tili kuphunzira za munthu wina dzina lake Yohane amene Mulungu adamutuma kuti adzakonzekeretse anthu makamaka pofuna kukonzekera zimene aneneri adalosera monga maphunziro lathu limene tinali nalo masiku apitawo. Munthu uyu Yohane anali atakonzekeretsedwa mwa nthawi yayitali ndi Mulungu makamaka pofuna kuti adzagwire ntchito imeneyo yowauza anthu zimene Mulungu akufuna. Isanakwane nthawi yakubadwa kwa munthu ameneyo tikamaona mu Chipangano chakale munthu uyu amatchulidwanso maka mayina osiyanasiyana potengera ndi ntchito imene abwerudzagwira. Tikamaona m'buku la Yesaya mu 240 vesi yake yachitatu, Yesaya adamutchula kuti mawu ofula m'chipululu. Dzina ili lubwera kamba ka mtundu wa ntchito umene munthu uyu abwerudzagwira. Ndikhulupirira kuti inu ndine tili nawonso mwina mayina amene amabwera chifukwa cha ntchito zathu. Awa ndi mphunzitsi, awa ndi mchigumbe, awa ndi alaliki. Mayina amenewa amabwera chifukwa cholozera ntchito imene ifeyo timagwira. Chimodzimodzinso uyu amatchulidwa kuti mawu ofula m'chipululu chifukwa cha ntchito imene amabwera kudzagwira. Tikamawerenganso pa Malaki mu 2:3 vesi 1 anamutchula kuti mthenga wa Ambuye. Amatchula kuti mthenga chifukwa chakuti alubwera kudzatula uthenga umene Mulungu ndi amene adamtuma. Ndiye chifukwa chake anangotchulidwanso kuti mthenga wa Ambuye. Pamene tiwerenga pa Malaki mu 2:4 vesi yake ya 5 adamutchulanso kuti ndi Eliya. Chimene adamutchulira kuti iyeyu ndi Eliya anangotengera chifukwa chakuti pa moyo wake padachitikapo zinthu zimene zidamuchitikiranso Eliya amene ali mwini wake dzinalo. Eliya woyambayu amene ali umwini wa dzinalo pa moyo wake adachotsedwa ku dera lina lotchedwa Tisibe ndipo adakulira ku dera la kuchipululu. Moti akafuna madzi amamwa mu mtsinje wa Yorodani. Ndipo akafuna chakudya Mulungu adatuma makwangwala ndi amene akakampatsira. Tikamawerenga buku la 1 Mafumu 2:17 kuyambira vesi 1 kulekeza vesi 7. Kotero kuti Eliya adachoka ku dera la Tisibe nupita ku dera la chipululu. Moti akafuna madzi amamwa mu mtsinje, nthawi ya chakudya amangodaba kuti zikwangwala zikubwera zidzatula mkate komanso nyama. Choncho pa chifukwa chimenecho kuti Yohane atchulidwenso kuti Eliya, chifukwa chakuti pa moyo wake Yohane pamene adagwira ntchito yayikulu adagwiranso ku chipululu. Kotero kuti iyeyo pamene alikhala ku chipululu Yohane ankadya uchi ndi dzombe. Pa chifukwa cha umoyo umenewo chifukwa chake anadzatchedwaponso kuti Eliya. Nthawi zinaso alipo ena amene amatichedzerera mwina mayina anthu ena potengera kuti zimene tachita pa nthawi imeneyo zafanane ndi enawo. Mofanananso ndi munthu amene Yohane amadziwikanso ndi mawu akuti Eliya chifukwa pa moyo wake panadzachitika zinthu zofanana ndi Eliyayo. Itakwana nthawi yakubadwa kwa munthu ameneyo anabadwira mdera la Yudeya ndipo bambo wake anali Zakariya. Tikamawerenga buku la Luka chapter 1 kuyambira vesi 5 tikumva za munthu ameneyo Zakariya ndi amene anakwanitsa m'banja mwake kubala munthu dzina lake Yohane. Yohane atakula inakwana nthawi tsopano yoti atumikire zimene Mulungu adamtuma. Tikamawerenga buku la Mateyu mu 2:3 kuyambira vesi 1 ndi 2 pali mawu otere: ndipo masiku aja anadza Yohane Mbatizi nalalikira m'chipululu cha Yudeya nanena tembenukani mitima chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira. Vesi 3 pakuti uyu ndiye ananenayo Yesaya mneneri kuti mawu ofula m'chipululu. Mateyu akulemba ntchito imene anagwira Yohane.
akuti inakwana nthawi imene Yohane anali kulalikira m'chipululu cha Yudeya ali kufuula, ndipo anthu anafika kumeneko kudzamvera ulaliki, kudzamva mawu amene anali kulalikira munthu uyu Yohane. Akulalikira kuti chani? Akuti tembenukani mitima chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira. Mateyu polemba wanena kuti uyutu ndiye maofuula m'chipululu uja mneneri Yesaya adamutchula. Taonadi kuti pa Yesaya 40:3 adamutchula kuti maofuula m'chipululu. Choncho Yohane ali kulalikira akuwauza anthu kuti chani? Akuti tembenukani mitima pakuti ufumu wakumwamba wayandikira. Yohane afuna anthu akonzekere maka kudzalandira ufumu kapena kudzalowa mu ufumu wakumwamba. Choncho anthu atamva mawu amenewa anenera kuti iwo achite zinthu zokonzekera kuti adzalowe nawo mu ufumu umenewo, monga mwakulalikira kwa Yohane. Tikamawerenga m'buku la Luka mutu 3, buku limeneli la Luka mutu 3 mu vesi yake ya 10 pali mawu otere. Pa vesi ya 10 akuti, ndipo anthu amakamu anamfunsa iye nanena, ndipo tsono tizichite chiyani? Vesi 11, koma iye anayankha nanena kwa iwo, iye amene ali nawo malaya awiri apatse kwa iye amene alibe, ndipo iye amene ali nazo zakudya achite chomwecho. Ndipo wamisonkho omwe anadza kudzabatizidwa, nati kwa iye, mphunzitsi, ife tizichite chiyani? Koma iye anati kwa iwo, musakapambe kanthu konse kakupose chimene anakulamulirani. Ndipo asilikali omwe anamfunsa iye nati, nanga ife tizichite chiyani? Ndipo iye anati kwa iwo, musaopse, musanamize munthu aliyense, khalani okhuta ndi kulipira kwanu. Anthu awa ndi amene anadza ku chipululu kumene Yohane ankalalikira, ali kuwauza kuti tembenukani mitima chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira. Ndipo anthu amenewa chimene anachita atamva mawu anenera kuti abatizidwe kukonzekera ufumu wakumwamba. Ndipo akuti anthu anayamba kufunsa kuti kodi ife tikabatizidwa tizichite chiyani? Ndiye Yohane anawayankha kuti monga anthu oti mwatembenuka mtima muyenera kusintha miyoyo yanu. Ndipo ngati munthu ali ndi malaya awiri apeza mnzake alibe malaya, apatseko mnzakeyo. Ndipo kumbali ya zakudya, amene ali ndi zakudya zokwanira apatsenso amene alibe. Ndipo okhometsa misonkho anafunsa kuti ifenso tifuna tibatizidwe, kuti tikabatizidwa tizitani? Ndiye Yohane anawalangiza kuti zimene zalembedwa pa msonkho ndi zimene inuyo mukalandire kwa munthu wosakapitirira. Zomwezonso asilikali atafunsa kuti ife tikabatizidwa tizitani, anawalangizanso chimodzimodzi. Anthu awa amafuna kuti akhale nawo mgulu lokonzekera kubwera kwa ufumu wakumwamba umene Yohane ali kuwalalikira. Tudziwa kuti tikamakonzekera chinthu zimatengera chinthu chimene tikuyembekezeracho kuchilandira. Choncho anthu oyembekezera ufumu wakumwamba, ufumu wa Mulungu, anenera kuti alape machimo awo, ayambe kuchita ntchito zokomera Mulungu kuchoka mu ntchito zimene Mulungu amadana nazo. Kumeneku kunali mbali yakukonzekera ufumu wakumwamba. Tudziwa nthawi zambiri tikati tikukonzekera chinthu, mwachitsanzo mdera lathu, ngati kudera kwanu kakudera kwathu kubwera president wa dziko, anthu amakonzekera, ndipo zokonzekera zawo zimayenera kuti zifanane ndi chimene oyembekezeracho. Choncho ngati ayembekezera kulandira president, chimene chimachitika m'maderamo, ena amakonza magule, ena amakonza ndakatulo, ati amalemba mfundo, ayemupi amalemba mfundo, zoti president uja akabwera odzamufotokozere. Izi nzokonzekera kubwera kwa president.
Koma anthu yawa amene tikuwaona buku lopatulika Baibulo amakonzekera kulandira ufumu wakumwamba. Yohane pamene anali kuwauza anthu kuti ufumu wakumwamba wayandikira. Tikamati kuyandikira ndi kutani? Kuyandikira ndi kusonyeza kuti kumene mupita mwatsala pang'ono ufika. Kumene muchokera nkutali ndiyo mati kuyandikira. Mawu awa tingawamvetse bwino pogwiritsa ntchito mawu atatu yawa. Akati mukadali kutali mwayandikira kapena mwafika, ndi mawu atatu osiyana. Mukadali kutali ndiye kuti ulendowo ukadalipo. Akamati mwayandikira ndiye kuti mwatsala pang'ono. Akamati mwafika ndiye kuti chinthucho mwakumana nacho. Ndili nawo umboni kuti anthu ambiri mawu awa ndi mawu osoweka. Tsiku lina lake ndidayendapo ulendo, ndidachoka ku mitundu ku Lilongwe, ndinkapita ku Nchewu kwati Phambala, m'mudzi wina amati mwa tsiku la mowa mudali msonkhano wa mawu a Mulungu. Ndiye nditafika pa boma pa Nchewu ndidayenda kuti ndifunsire. Ndiye ndayitanitsa akulu ena kuti madala titakumanawo. Mmafuna ndifunseko ulendo wangawu ndikupita kwati Phambala m'mudzi mwa tsiku la mowa. Ndiye adandifunsa kuti mwachoka kuti. Ndiye ndanachoka ku mitundu ku Lilongwe. Ndiye mataja aziti mwafika. Nafika mwafika ndithu. Mwayiona kali moteli yapo yokwera nthu ndati akuti kwera nawo nimene ipita komweko. Ndiye ndati kono ofika nsoma kwe kali moto. Ndiye kuti mwina kapena omafunu nena kuti mwayandikira. Nudziwa kuti wakadata ndilongosolere bwino pamaliwu atatu aja akadanena kuti mwayandikira. Akadati mwayandikira chifukwa chani? Poti ku mitundu ku Lilongwe kunali kutali. Koma kumene ndupita kwatsala kochepa. Ndiye kuti sakadati mwafika. Chifukwa mawu kuti mwafika ndiye kuti sindineneranso kuti ndipitirire ulendo. Choncho Yohane aonetsa kuti anali odziwa bwino. Mukadali kutali mwayandikira mwafika. Choncho Yohane chifukwa amadziwa bwino ndiye chifukwa anthu amawuza kuti ufumu wakumwamba wayandikira. Potengera zimene Danieli mneneri adalosera kuti m'masiku a mafumu aja Mulungu adzayika ufumu. Ndiye kuchokera kumene Danieli adalosera nkutali. Pamene ufumuwo unali woti wayandikira, koma udali usanafike. Timuthokoze Yohane kuti anali kudziwa matanthauzo awo. Zomwe zatithandizira kudziwa kuti nthawi ya Yohane unali woti ufumu wayandikira. Choncho anthu atabatizidwa ndi Yohane, ntchito imene Yohane anali nayo inupita kumapeto. Inalinso nthawi imene Yesu Khristu anafuna kuyamba ntchito yolalikiranso mawu a Mulungu. Ndipo zimene anachita Yesu asanayambe kupita kulalikira, adafuna awatenge anthu aja powatsimikizira kuti zimene adalalikira Yohane ndi zolondola. Ndipo Yohane adatumikira ndi Mulungu. Choncho Yesu sadangofuna yambo kupitiriza ntchitoyi, koma asanawawuze anthu zokhudzana ndi Yohane. Tikamawerenga buku ili la Mateyu mutu 11, tikamawerenga vesi yake ya 12, pali mawu otere: ndipo kuyambira masiku a Yohane Mbatizi kufika tsopano lino, ufumu wakumwamba uli wokangamizidwa, ndipo okangamirawo awukwatula ndi mphamvu. Verse 13: pakuti aneneri onse ndi chilamulo chinanenera kufikira pa Yohane. 14: ndipo ngati mufuna kulandira uyu ndiye Eliya amene amadakudza. Yesu ali kutsimikizira ophunzira komanso anthu amene anakumana nawo kuti kuyambira masiku a Yohane kufika na lero, ufumu wakumwamba uli wokangamizidwa, ndipo okangamirawo awukwatula ndi mphamvu. Chilamulo ndi aneneri zidanenera kufikira pa Yohane.
ndipo ngati mufuna kulandira uyu ndiye Eliya amene adakudza. Tinaonadi m'buku la Malaki 4 mu vesi yake 5 kuti kudzabwera Eliya. Choncho Yesu anena kuti Eliya amene tamuwerenga m'chipangano chakale amanena ndi za Yohane. Choncho Yesu pamene anali kuitenga ntchitoyi kuyipitiriza, pamene ntchito ya Yohane inali kumapeto, Yesu pa nkhani yokhudza ufumu wa Mulungu adanenapo kuti anawawuza ophunzira kuti azipempha, kuti mwa zopempha zanu musayiwale kupempha kwa ufumu. Tikamawerenga buku la Mateyu chapter 6 verse 9, Yesu adawawuza kuti chifukwa chache pempherani inu chomwechi: Atate wathu wakumwamba, dzina lanu liyeretsedwe. 10. Ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitike monga kumwamba chomwecho pansi pano. Yesu akuwawuza ophunzira kuti mukamapempha zinthu lolani kuti mupemphenso ufumu wakumwamba kuti udze. Choncho akamati pemphani ufumu, akunena ufumu uti umene Yohane waulalikira, umene mneneri Danielo adawulosera. Yesu akuwawuza ophunzira ake kuti kapemphani. Ndipo pamene ophunzira anayamba ntchito yopempha ufumu, tsiku lina lake Yesu anaonetsa kuti ufumu umenewu sipatenga nthawi usanafike. Adaonetsa bwanji? Linalipo tsiku lina lake limene Yesu ali ndi ophunzira ake komanso anthu ena pamene anayimapo. Yesu adalankhula mawu amene apezeka pa Marko 9 tikamawerenga verse 1. Pamene pali mawu oti, ndipo ananena nawo, ndithu ndinena ndinu kuti alipo ena akuyimirira pano amene sadzalawa imfa konse kufikira akaona ufumu wakumwamba utadza ndi mphamvu. Yesu ali kuyankhula ndi anthu amene adayimirira nawo pamalo pena mzaka za 2000 zapitazo. Yesu akunena kuti amene mwayimirira ndi ine lero pano, ena inu simumwalira ufumu usanafike, mpaka na ena inu mutaona ufumu wakumwamba utadza ndi mphamvu. Pamene papa titsimikizira kuti ndakuti pamene Yesu anali pa dziko, pa nthawi imene Yohane ankalalikira, ankaonetsadi kuti ufumu wa Mulungu unali utayandikiradi. Malinga ndi mmene Yesu walankhula mu ndime imeneyi. Tikamaonanso pa Mateyu chapter 16 verse yake ya 18 ndi 19, Yesu adalankhula motere: ndiponso ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petulo, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga, ndipo makomo a dziko lakufa sadzawulaka uwo. 19. Ndidzakupatsa mafungulo a ufumu wakumwamba, ndipo chimene ukamanga pa dziko lapansi chidzakhala chomangidwa kumwamba, ndipo chimene ukachimasula pa dziko lapansi chidzakhala chitamasulidwa kumwamba. Taonani zimene Yesu anawawuza ophunzira wake. Analankhula ndi mmodzi mwa ophunzirawo, dzina lake Simoni mwana wa Yona, akuti ndiponso ine ndinena kuti iwe ndiwe Petulo, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga. Pa nthawi imene ndidzakhazike mpingo wanga pa thanthwe ili, iweyo ndidzakupatsa mafungulo, kapena mchizungu makiyi, kuti iweyo ndi amene udzatsekulire wanthu kuti anthu ayambe kulowa mu ufumu wa Mulungu. Pamene pangati Yesu anamuwuza Simoni mwana wa Yona kuti iyeyo ndi amene adzampatse makiyi oti adzatsekule kuti anthu ayambe kulowa ufumu wakumwamba, zimenezi zikululadi kuti nthawi imene Yohane ndi Yesu anagwira ntchito pa dziko lapansi, unali kuti ufumuwo uli pafupi. Kodi ufumu umenewo udabwera kapena sunabwere? Mphunziro wathu lakutsogolo pamene tidzaona kukwanitsidwa kwa maulosi aja, ndithudi lidzakhala tili kudziwa kuti ufumu umene udabwera kapena sunabwere. Ntchito imene Yohane anatumidwa ku dziko lapansi yodzakonzekeretsa wanthu kuti adzalandire zimene aneneri adalosera. Nkofunikira bwanji kuyika chidi maka pa nkhani yofuna kudzikonzekeretsa kulowa mu ufumu wa Mulungu? Okondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, pamene ife
tidzakhala tili kulowa mu ufumu umenewo, zotsatira zakutsogolo kwathu tidzakhala ndi moyo wopanda imfa, moyo wopanda matenda, moyo wopanda njala, moyo wopanda umphawi, moyo wopanda udani. Nzimene Mulungu ayembekeza kuti tikalowa mu ufumu wake, tsogolo lathu tidzakhale ndi moyo umenewo. Ndiye kuti ndi moyo wosiyana zedi ndi moyo umene tikukhala nawo nthawi iyo. Okondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, mtsiku la lero tinaona kuti ndi bwino tiphunzirepo ntchito imene anagwira Yohane, maka yowakonzekeretsa anthu kuti alandire zimene aneneri adalosera. Taona Danielo adalosera za ufumu wake uja wa Mulungu. Taona kuti Yohane atabwera mdziko lapansi adawalalikira anthu kuti atembenuke mtima chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira. Taona ntchito imene Yesu anagwira yodzachitira ndamanga pa zimene Yohane adalalikira. Anthu anakonzekera bwanji kulowa mukonzekera kumeneko? Tamba kuti anthu anali kulapa machimo awo, anali kuchita zonse zimene Yohane anawawuza. Choncho izi nzofunikira kwambiri tikamaphunzira buku lopatulika Baibulo. Ndikuthokozeni mtsiku la lero chifukwa chokhala ndi nthawi yoti tiphunzirepo mawu ake. Ndikhulupirira kuti inu ndine taonapo ziwiri zitatu maka mu ntchito imeneyi imene Mulungu adatikonzekeretsa ife kuyambira aneneri ake kufikira nthawi imene Yohane anabwera mpaka na Yesu Khristu. Tipemphe Mulungu odzakudalitsa kuti adalitse uthenga umenewu. Tiyeni tizikhalabe limodzi maphunziro otelewa kuti mpaka tidziwe chifuniro cha Mulungu. Mulungu adalitse uthenga umenewu nthawi zonse. Amen.